Öksürük, solunum yollarında birikmiş mukus veya yabancı cisimleri dışarı atmaya yardımcı olan doğal bir reflekstir. Öksürük, soğuk algınlığı, grip, astım, bronşit, zatürre gibi birçok hastalığın belirtisi olabilir. Öksürüğün nedenine bağlı olarak, öksürüğü hafifletmeye veya durdurmaya yardımcı olabilecek birçok doğal yöntem vardır. Sağlığınız için doğanın sırlarını keşfetmek ister misiniz? Cevabınız evet ise, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Öksürük neden olur? Öksürüğün pek çok nedeni olabilir. Nezle ve grip, farenjit, astım, geniz akıntısı, reflü, kalp yetmezliği, tüberküloz, akciğerde sıvı toplanması gibi hastalıklar kuru öksürüğe neden olabilir. Öksürüğün en yaygın nedeni, öksürüğün soğuk algınlığının, COVID-19'un veya gripin bir parçası olduğu viral enfeksiyondur. Sinüzit, bronşit veya sigara içimi ise balgamlı öksürüğe yol açabilir. Ayrıca, kronik kulak problemleri, uzun süre kullanılan tansiyon ilaçları ve sigarada öksürük nedenleri arasındadır. Zaman zaman öksürüğün nedeni psikolojik de olabilir. Öksürüğün süresi ve şekli nedeninin saptanması konusunda önemlidir. Geceleri ortaya çıkan, kuru ve balgamsız öksürük genellikle viral üst solunum yolu enfeksiyonuna ya da alerjiye bağlıdır. Egzersiz, hareket, gülme ve ağlama ile artan öksürük astıma işaret etmektedir. Bununla birlikte kaba, boğuk, havlar tarzda öksürük grupta görülmektedir. Gürültülü, metalik öksürük ise tracheit denilen solunum yolu enfeksiyonu göstergesi olabilmektedir. Boğmacada öksürük nöbet şeklinde ve haykırır tarzdadır. Zatürre ve tüberkülozda öksürük kurudur. Bronşektazi, akciğer absesi, kistik fibrozis gibi akciğer hastalıklarında da öksürük balgamlı olarak görülür. Kuru öksürük. Öksürükte balgam bulunmuyorsa bu durum kuru öksürük olarak tabir edilir ve boğazda gıcık bir his yaratır. Eğer ateş, mide bulantısı, halsizlik ile birlikte görülmüyorsa genellikle ciddi bir hastalık belirtisi olmasa da kuru öksürük özellikle nezle ve grip, farenjit, astım, geniz akıntısı, reflü, kalp yetmezliği, tüberküloz, akciğerde sıvı toplanması gibi durumlarda ortaya çıkar. Balgamlı öksürük. Eğer öksürükle birlikte balgam adı verilen sıvı geliyorsa buna, prodüktif öksürük adı verilir. Sinüzit, bronşit veya sigara tüketimi ise balgamlı öksürüğe neden olabilir. Ne yazık ki, özellikle sigara içen kişiler, öksürüğü ve balgamı sigara içmenin, normal, bir sonucu olarak kabul etmektedir. Oysa hem öksürük hem de balgam pek çok kronik ciddi hastalığın belirtisi olabilir. Bu hastalıklardan belki de en az bilineni bronşektazidir. Bunun için aslında sigara öksürüğü sanılan şikayet, bronşektaziye ait olabilir. Alerjik öksürük. Öksürük vücudun savunma mekanizmasıdır ve solunum yollarının en üstünden en altına kadar herhangi bir noktadan kaynaklanabilir. Öksürüğü kesmek amacıyla ilaç kullanmak ve bu refleksi baskılamak çocuklarda çok tercih edilen bir uygulama değildir. Alerjen duyarlılığının neden olduğu öksürük şikayetlerinin önüne geçebilmek için öncelikle hangi alerjene karşı duyarlılığın olduğu tespit edilmelidir. Bunun için çeşitli laboratuvar testleri ve alerji deri testleri tanı koyma amacıyla uygulanabilmektedir. Öksürüğe ne iyi gelir? Su ile seyretilmiş ballı ve limonlu bitki çayı ya da bal limon karabiber ile hazırlanan macun öksürüğü kesmede oldukça etkili olup, nane, zencefil, karaağaç, kekik, zerdeçal veya hatmi gibi bitki çaylarını tüketmekte öksürüğe iyi gelir. Bunların yanında hava nemlendiricileri ile ortamı nemli tutmak, bol sıvı tüketmek ve buhar solumak boğazı nemli tutacağından yine öksürüğe iyi gelecektir. Uygulandığında öksürüğe iyi gelen doğal yöntemler şunlardır. Nane, limon, zencefil gibi bitki çayları, tavuk ve et suyu gibi sıcak sıvılar tüketmek. Bol su içmek. Tuzlu su gargarası yapmak. Bal yemek. Mentollü veya ballı boğaz pastili emmek. Solunum yollarını nemli tutmak için nemlendirici kullanmak, sıcak duş almak ya da buhar solumak. Kekik, zerdeçal veya hatmi kökü gibi bitki çayları içmek. Boğazı yatıştırıp, mukusu atmayı kolaylaştırarak öksürüğe iyi gelir. Bol sıvı. Bol sıvı tüketmek öksürük dürtüsünü artıran mukusu inceltmeye ve daha kolay dışarı atmaya yardım edeceği için öksürüğü durdurmada etkilidir. Bol sıvı tüketilmesi yanı sıra boğazı rahatlatarak öksürüğü durdurmaya yardım edebilen et ve tavuk çorbası da öksürüğe iyi gelecektir. Bal, doğal bir öksürük kesicidir. Boğazı kaplayarak mukus üretimini azaltır, antibakteriyel ve rahatlatıcı özelliği ile öksürüğe iyi gelir. Bir bardak ılık suya veya çaya bir çay kaşığı bal ve biraz da taze sıkılmış limon suyu sıkarak içmek tahriş olmuş boğazı yatıştırmanın ve öksürüğü sakinleştirmenin etkili yollarından biridir. Ilık tuzlu su gargarası. Ilık tuzlu su solüsyonuyla yapılan gargara boğaz tahrişini yatıştırır ve öksürüğe neden olan kalın mukusu gevşetir. Ayrıca boğazı tahriş edici maddelerden arındırır. Bu sayede öksürüğü azaltacaktır.
Boğaz pastilleri. Boğaz pastilleri kuru, tahriş olmuş boğazı yatıştırmak ve tükürük üretimini artırarak öksürme dürtüsünü azaltmada etkilidir. Bağışıklık güçlendirici etkisi bulunan C vitamini, doğal ürünlerden elde edilmesinin yanı sıra takviye olarak da kullanılabilir. C vitamininin yanında mentollü pastil kullanımı da öksürük tedavisinde tercih edilebilir. Zencefil çayı. Zencefil, antiinflamatuar özelliklere sahip olduğundan öksürüğü hafifletebilir. Yine zencefil kökü içindeki bileşikler solunum yollarını zorlayan kasları gevşeterek rahatlama sağlar. Çiğ olarak tüketilebileceği gibi öğütülmüş zencefil kökü bal ile karıştırılıp yenebilir ya da çay olarak içilebilir. Sıcak duş veya buhar inhalasyonu. Sıcak duş veya buhar solumak öksürük dürtüsünü bastırabilir. Solunum yollarındaki kuruluk öksürük dürtüsü yaratır. Sıcak bir duş ya da buhar soluyarak bu dürtüyü durdurabilirsiniz. Daha etkili olması için suya nane, okaliptüs veya biberiye gibi uçucu yağlar ekledikten sonra kasenin üzerine doğru eğilerek başınıza havlu yerleştirin ve yaklaşık 10 ila 15 dakika boyunca kasenin içinden çıkan sıcak buharı soluyun. İstirahat. Dinlenmek vücudun enfeksiyonlarla savaşmasını sağlamanın yollarından biridir. Öksürüğün sebebi soğuk algınlığı veya enfeksiyon ise dinlenerek vücudun kendini toparlamasını sağlayabilirsiniz. Bal, limon ve karabiber karışımı. Karabiber, bal ve limon ile karıştırıldığında öksürük refleksini yatıştırıcı özellik gösterir. Karabiber yerine zencefil de kullanılabilir. Bromelain takviyesi. Ananas içeriğindeki bromelain mukusun parçalanmasına yardımcı olur. Bu enzim, soğuk algınlığına bağlı öksürüğü yatıştırarak solunum problemlerine ve boğaz ağrısını ve öksürüğü yatıştırmaya yardımcı olur. Tarçın ve bal karışımı. 1 çay kaşığı tarçın tozu ve balı karıştırarak boğazı yatıştırabilirsiniz. Tarçın ve bal öksürüğü hafifletmeye yardım eder. Probiyotik. Vücudun bağışıklık sistemi için önemli bir destekçi olan probiyotikler, öksürük tedavisinde tercih edilir. Probiyotik içeren besinler tüketerek bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir, öksürük şikayetlerinizi giderebilirsiniz. Probiyotik içeren gıdalar arasında yoğurt, kefir ve lahana turşusu gibi besinler bulunur. Ekinezya çayı, papatya veya ayva çayı. Boğaz ve akciğerlerdeki iltihabı önleyici etkisi bulunan ekinezya çayını herhangi bir sağlık sorununuz yoksa günde 2 fincana kadar içebilirsiniz. Ekinezya çayının yanında ıhlamur, papatya çayı, ayva çayı da üst solunum yolu enfeksiyonlarına iyi gelerek boğazdaki tahrişi azaltır ve öksürüğe karşı mücadele eder. Alkol, kafein, çikolataya ara vermek. Kafein, alkol, çikolata ve asitli içecek ve yiyecekler mide içeriğinin boğaza gelmesine neden olacağı için bu da boğazda tahriş yaratıp öksürüğe neden olabilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıklı kalın.